Moin. Plattdüütsch lehren. Plattlex Nummer 15. Till Ulenspegel. Wokeen is Till Ulenspegel? Till Ulenspegel is en beropene un verropene Figur in de Volkskultur un in't Schriftdoom vun de Nedderlannen. Dat dat wohrhaftig mal en Minsch mit den Naam geev, dat is mööglich. Man Ulenspegel kunn ok en Ökelnaam west sien. Na wisse Angaven wöör Till üm un bi in't Johr 1300 in Kneitlingen boren, en Stadt dicht bi Brunswiek. Na de sülvigen Angaven storv he an de Pest in't Johr 1350 in Mölln, Oostholsteen. In Mölln is sien schienbore Graffsteed en Mutt för Besökers. Dor is dat Afbild dat vun'n Hoffnarr. Un so warrt Till ok vör Johrhunnerten annerwegens afbildt. Al op sien Graffsteen vun't Johr 1544 is dat Bild dat vun'n Narr. De Opschrift beseggt dütt: Anno 1350 is düsse Steen opgehaven un Tiele Ulenspegel lenet hierünner begraven. Market woll un denket dran, wat ik west sie op Eern. All de hier vorövergahn, moten mi gliek weern. So schrievt wi dat nu: Anno 1350 wöör düsse Steen opstellt un Till Ulenspegel liggt hier ünner begraven. Markt jo dat un denkt dor an, wat ik west bün op de Eer. All de, de hier vörövergaht, mööt mi liek warrn. Man en Hoffnarr was he schients nich. Beter seggt, was he wull en unrastigen Keerl, so'n Slag Slöpendriever un en Slag Sleef. Till was veel op Wannerschop, ok in de anner Nedderlannen. To de Tiet kunnen Neddersassen un Nedderfranken enanner noch beter verstahn. Mag wesen, dat Till Ulenspegel sogor op de verkehrte Siet vun't Gesett was. In't Johr 1339 was in Brunswiek en Till van Kletlinge mit veer Kumpanen achter Trallen för Röveree. Worüm is Till so bekannt? Till wöör to'n Oort Volksheld, so'n plietschen Spjökenmaker, ahn Acht för Rang un för dat tudige Nakamen vun Vörschriften. Dat eerste Book över em keem rut op Düütsch in't Johr 1515 in Straatborg. Man wi köönt moden wesen, dat dat tovör al en Överlevern vun mündliche plattdüütsche Döntjes geev. Worüm jümmers mit Uul un Spegel? In't Middelöller weren dat belangrieke Sinnbiller. Dorüm is't mööglich, dat Ulenspegel en Ökelnaam för Thiel was. In't Sassenland was de Uul en Sinnbild för de Starvlichkeit, un bi de olen Greken was dat en Sinnbild för de Wiesheit. De Spegel was en Sinnbild för Sülvstbenüll. Höllst en Minsch en Spegel vör, denn warrt em sülven wies, wat en Dallvee is. Wi mööt ok bedenken, dat de Minschen in't Middelöller en Vörleev för groven Humor harrn, tomehrst as en Teken vun Minnachten. Düssen Humor richten se geern spietsch op de högern Schichten vun de Sellschop. Dat was en rebellschen Spiet vun de Machtlosen. Vun dat Woort Uul keem dat Tietwoort ulen, un dat bedüüdt fegen, in ole Tieden mit Ulenfeddern, or putzen. Dat Woort Spegel hett ok dat Bedüden Achtersten, besünners bi Jagddeerten, de witt ünner'n Steert sünd. Uul tosamen mit Spegel kunn dorüm ok düssen Bismack hebben: Klei mi an'n Moors. Un förwohr warrt vertellt, dat Thiel as Jung achter sien Vadder op Peerd seet un de Lüüd sien bloot Achterdeel wies. Wat för Grappen hett Thiel maakt? Dat sünd to veel to'n Opnehmen un Vertellen hier. Dor gifft dat hele Böker vun, in Barg Spraken. Is de Ulenspegelfigur eenmalig? Heel un deel nich. Lieke Grappenmakers gifft dat ok in Vertellen vun annere Kulturen. To'n Bispeel Herschel Ostropoler, en povern, plietschen ukrainschen Jööd, de geern de rieken Lüüd lackmeier. De Bulgoren hebbt Hiter Peter un de Mazedoniers nöömt em Iter Petar, un dat bedüüdt de plietsche Peter. In de muslimsche Welt gifft dat de Vertelltraditschoon över'n wiesen Drümpel. He lett eenfolig, man is ok wies. He is besünners populär mang de Törkvölker vun'n Balkan bit hen na China. Dor is he as Meester Nasreddin bekannt. De Tibetaners hebbt Achu Tönpa, Onkel Lehrer, en barmhartigen, troschulligen un ok plietschen Volksheld. Thiel Ulenspegel is de neddersassische Verschoon, un de deit nu in'n helen düütschen un nedderlandschen Ruum as de egene gellen. Tschüüs. Wees bedankt för't Rinkieken. Nich vergeten: Leven is leven un lehren.